Ils 11 d'october sogn Remigi, uestg e confessur. Sogn Remigi ei naschius igl onn 436 a Laon sper Rès, il marcau en la Frontscha. Ses geniturs Emilius e Cilinia eran nobels e rehs denton fetg virtuus. Da quei temps fova la cardientscha catolica en schliet stan muort la scandalosa veta da spirituals e seculars. Il devozius eremit Montanus urava di e notg tier Diu da far misericordia e buca schar stingentar la glisch dalla cardientscha catolica. Ina notg enten far oraziun auda el ina vusch che lai saver che Diu hagi tadlau sias oraziuns e vegli far misericordia cul pievel travagliau. Ciline vegni a parturir in fegl e duei vegnir numnaus Remigius che vegni a consolar il reginavel dalla Frontscha. Consolaus da quels plaids va Montanus tier Cilinia e siu mariu per palesar quei ch'el haveva udiu. Era sch'els han dubitau sco pli baul Zacharias ed Elisabet, ei tut quei che Montanus veva profetisau iu en vigur. Els han tratg si Remigius cun diligenza ed en tema da Diu. Aschia era Remigius daventaus in virtuus affon che viveva ina sontga veta. Per fugir dils prighels dalla giuventetgna eis el seretratgs en in liug da siu persai e viviu leu entochen ch'el ha 22 onns, cun urar, meditar e studegiar. Lura ei Gennadius, uestg da Res, morts egl entir pievel ha elegiu Remigius per lur uestg. Quei ch'el metteva avon cun plaids, viveva el cun siu exempel. Encunter ils puccaus e vezis perdegava el fetg scharf. Cun far l'enzenna dalla Sontga Crusch ni ina cuorta oraziun deva el la vesida als tschocs, la sanadad als malsauns e la veta als morts, Denton la pli gronda miracla ei stada da saver converter tier Cristus il retg Clovodeus cun tut siu reginavel. Cun siu exempel ha el tratg bunamein tut il pievel franzos sut la bandiera da Cristus. Il retg cun sia famiglia ed aunc cun pli che treiamilli cavaliers e ministers dil reginavel ein vegni battegiai da sogn Remigi sin la fiasta da Nadal. Muort la gronda fuola che vegneva battegiada e cresmada ha il sogn Tieli ius alla fin. Gest lu ha il tschiel provediu il sogn miraculusamein cun in ieli celestial. Ina colomba alva sco la neiv cumpara cun in guoter da glas pleins d'in miraculus ieli e balsam e tschenta quel enta maun a sogn Remigi e sgola naven. Remigi battegia e creisma entochen la fin cun quei sogn crisam purtaus giu da tschiel. Quei glas vegn numnaus la sontga ampulla ed ei conservaus a Res. Cun quei ieli ch'ei semantenius entochen oz schi bein, ein era ils retgs dalla Frontscha vegni ungi. Remigius veva survegniu igl avis da Diu ch'ei vegn ina gronda scartezia sur dalla Frontscha. Per gidar ils paupers veva el rimnau ensemen bia garnezi. Entgins dils Franzos suspectavan ch'il sogn savessi daventar in marcadon e cul temps vender quel cun grond gudogn. Ord spira scuidonza han els dau fiug il magazin da sogn Remigi. Vesend igl uestg che tut fuva gia consumau dallas flommas, ha el detg cun bucca rienta: Il fiug ei adina buns per ils vegls, Ins sa silmeins sescaldar vi da quei ch'ins sa buca senezegiar sin autra moda. Savend che sia mort seigi damaneivel, seprepara el sin quell'ura. El retscheiva ils sogns sacraments, dat la benedicziun dalla pasch a siu pievel e mira lu beadamein en la vegliadetgna da 96 onns, ils 13 da gener 133, suenter esser staus 47 onns arzuest da Res.